see on automaatne sademete mõõtja, võtpluvio, mis mõõdab sademeid automaatselt ja edastab need andmed siis ilmavaatluste osakonda. Ja see on tuulekaitse, mis vähendab siis tuule mõju sademete mõõtmisele. Selle kaitsekorpuse sees on anum, mis korjab sademid kokku. Korpuse sees olev anum asetseb elektroonilisel kaalul, mis võimaldab arvutada, kui palju sademeid on tulnud. Vaatamata sellele, et inimene ei teosta sademete mõõtmisi ise nagu vanasti, vajab see siiski inimese tähelepanu. Andmekvaliteedi tagamiseks paigaldatakse seade vastavalt Maailma Meteoroloogiaorganisatsiooni nõuetele ning jälgitakse, et see oleks õigeaegselt hooldatud.